KCP umurikito kurwase county ya Nyamira Job Mahange na roboti rwase nchira yukiranu. Igo yarengo mochengo monene ime county ya Nyamira asabana baba bagweta matemu a KCPE. I'm thankful to God for the marks I've gotten. Actually, I expected to pass, but not this much. And I also thank my teachers, parents and friends because they were with me throughout the journey. Ase sukuru ya alimo mwano motanga nigabwata magse chiminye na 15 esukuru ya Bisam Academy chiminye na 10 Down Forest chiminye nemo na Nyairicha chimisato na merongo 5 na 3 nemo. Yelieta nongondo nkorukwa enche director ya Down Forest School igo etuago kikusana na matembu na sogete biya igo ntocha krete omwana ito motangani okoruk John Ogot eroyo iga bugata maxi chiminye nelimo igo ne minisko yeito igere maxi chimisato na merongene na 3 abateneneri b'ekisukuru mbachengeli amatemu ayo nagotogia abayiboli n'abana n'abalimu asoko bwaterana omwaka oyo yani engogete in fact abana bambangorogete kuruma pema because what determined abana barenga disciplined. They have grown spiritually, mentally, physically. Igo otoko basabere nyasaga endere kubakonya akonya n'abalimu. Abalimu ase kisukuru ecyumba teba gokoromoke kwa bana na kukwagerete bagaetabuya. Mbalinge okolega siengia bali kwigwera abalimu bali kubuka mambi basoma buna toko batebya naende tiganga kerenya saenga mbiamono abana baba bagotanga nambakira abalimu babombiya mono nagoteba ogokora omokia na kweru na kukagerete bagaeta. Mwanafunzi wa hapa Nyairisha tulisoma hapa pamoja, tulishirikiana hata kama kulikuwa na majaribio, lakini namrudisha Mungu asante kwa yale yote ametufanya. Kisa emina chieke bungo kirabege gwonchereria obogima bwo monto Kurwase county ya Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Mahange.